Dal franche il Dren, dal franche il Dren, dal franche il Dio, un anticofono, tanto il contadio, dà se lì ande, dà se lì ande, dà se lì ande, che è la amidea, che è la chirale, tre mes per il mio, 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 ue, florenzo, e a diventi giuseppe, diventi gioco, marchetoni, cedri, marchetoni, cornelli, menegoni, chigliano, urara, salito, paulauro, giovanni, paulauro, giuseppe, parqualini, giustino, pedrazza, silvio, ora, suizio, ora, natale, ora, valentino, polla, viola, polla, valentino, strada, suizio, decilora, francesco, giuseppe, comit, dovani, ue, florenzo, ben, non, ti pote, dovani, vincolo, i provanti, spai, provo, spai, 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 la Active Noch.